Lauik ko pulang, dah baa kati ko. Hoi, Nur! Kajuik den. Apo nan bapatuik jauah na caliak tu? Iko malah na, anak awak nan ndak lo mandi lauik. Tapi kalau dibaok kamai, lanjuik gadang lo. Baleh ko. Oh alah, sakali-sakali baok lo anak-anak tu kamari, buliah nampak lo ombak samo ambai-ambai di tapi lauik. Tah, ndak doh, ndak nampak baa keadaan kini. Kalau kamai dibaok, lanjuik gadang lo. Jaleh kadang susah kini mode ko kumaha. Ah, tu baa nyo? Oi, Lan, kalau dibaok aia lauik ko agak sadorong pulang, lai ndak baa kati tu? Ah, untuak ka a aia lauik tu? Bia bisa lo anak ambo main aia lauik di tabek balakang rumah. Ah.